the Lord! Madaydayaw iti Apo, purihin natin ang ating Panginoon. Isang katagumpayan na naman ang ating gagawin at isang buong linggo na naman ang ating nakamit. Ang Diyos natin ay mabuti. Amen po dyan! Amen! Madaydayaw iti Apo. Kablahawan da kayo, itinagan iti Apo. Manipod da kiti kakabsat yo. Katada dito maran kakabsat na mangidaron kada kayo ti ayat iti Apo mangpanagip nga isuna ket saan nga pulos agbalbaliw. Ket kablaw mi tinagan iti Apo kastamet kadagiti agbuybuya madama nga adda kadagiti balbalayda kastamot kakabsat digita dakay digiti paginanaan umay kami manen kumablaw kada kayo gapo idanon mi iti ayat iti Apo. Ket kasakbayan intay nga ti panagkararag. Ken ka o Diyos ama nagayat panagparabor agyaman kami Apo ti daytoy Apo nga aldaw nga empay mo kada kami agyaman dagiti anak mo to Diyos nga may paay da Apo dagiti pigsada dagiti tiempo da tapno kasta maparagsak da ka o Apo wenno Diyos daytoy nga aldaw ket Apo aklunen mi Apo nga daman na Apo ti balay kiti ayat mo Apo kiso Apo ti paglalanglangan mi iti presensya mo Apo iso ti pigsami ket Apo dagiti Apo nagiti sa Apo, iso Apo itinamnamami. Agyaman kami una yung Apo pangrunaan, dagiti karim kada kami, nga saan na kami nga baybayan, saan na kami nga talawan. Nga rod Apo, binisyonam dahito nga ramid mi, binisyonam dagiti sa binisyonam dagiti anak mo. Agyaman kami taramidam tanghal daw Diyos, madaydayaw ka unay, kan maitan tano ka itinagan niya po may Jesus, dinawat niya amin dagitoy. Amen, amen. Intay nga rin ti panagkangkanta kapsat kanta, intay di kanta nga, iti Diyos ket di agbalbaliw iti Diyos. Okay. Okay. Resyot magatgatang indagbalbaliw uray pa'y tuirik na ganda tumaday to'y abyak kaya kun may sa abana lumaminsan di agkayat damay sa nga mo di agbalbaliw ti Diyos. Di ang balbaliw di Diyos. Saranayan na tumatagan. Sumungsumbat kanya lumawagan. Di ang balbaliw di Diyos. Tiempo man nagbalbaliw, banbanag dito'y lubong, uray ti alaldaw, patpadas dito'y abiyag. Ato adama, pinandakas kinaimbag, damay sa nga mo, di agbalbaliw ti Diyos. Kantahan tagapsat! Di agbalbaliw ti Diyos. Saranayan lumatnagag. Sumungsumbat kanya tumawagan. Di agbalbaliw ti Diyos. Di agbalbaliw panagayat ti Diyos. Sana na yan na lumatnagan. Sumungsumbat kanya lumawagan. Di agbalbaliw ti Diyos. Di agbalbaliw ti Diyos. Saranayan na lumatnagan.
Sumusumbat kanyak lumawagak. Tiyak balbali, tiyak balbali ti Joy ang balbali. Tiyak balbali, tiyak balbali ti Joy. Tiyak balbali, tiyak balbali ti Joy. Ren po nila unay wapusan kapulos nagbalbali. Si Kay di kalman itatakin agnanayon. Madaydayaw ka u apo. May tantano ka. Agtultuloy tayo nga rod, nagdayang tihapo. Hintayo kantaan di kantang forever you will be. Oh, heaven declares the glory of the risen Lord. Who can compare the beauty of the Lord? Wherever you will be, the Lamb upon the throne, I gladly bend my knee and worship Him alone. I will proclaim the glory of the risen Lord, who was once slain to reconcile man to God. Forever you will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my knee and worship Him alone. Kantahan tayo sa Ilocano. Lang langit ipukaw da, dayag ti si bibiyag Diyos. Sino tumarta ginapintas mo, Jesus. Itiyag na nayo Cordero jay trono, sikat pagrupabay, awanan sa balik, iwanat kutdayan, isi bibiyaga Cordero. Natay jay krus, tapno masugot ta tao. Oy, tiyag na nayon, tiyag na nayon, tiyag na nayon, Cordero jay trono,
Kordero jay trono, sikat pagrupabay. Tawanan sa bali, kantahan tayo tignanayon, tiyag na Kordero jay trono, sikat pagrupabay. Awanan sa bali, sikat pagrupabay. Sikat pagrupabay. Manako. Awanan sa bali. Manako, awanan sa bali nga pagrupbaban mi. Awanan sa bali apo, ngayon kami apo dayawan. Kasikat si bibiyag nga kordero. Sika iti agnanayon, kat apo ko kamamin ti gloria, kadayawan, panagyaman, kan panakayatan-o. Itinagan niya po may Jesus, tinawat mi amin dagitoy. Amen. Amen. When nga rod kakabsat, hintay nga rod iti sa uti apo, kat tayo pangarod kumararag, tayo nga rod ti lakaman ti sa uti apo. Ken kao Diyos, agyaman kami manano apo, kat apo bendisyonam, dagiti saom, nga maiwaragawag, maimula, maiwaras o apo, maitukit o Diyos kadagiti puspuso. Kastamo tapo bendisyonam, ti anak mo nga ramatem, ti dawon mi apo, tinalangitan kinasiribs, ti dayag mo apo kat agbungon ken kuana, kat maiwaragawag na kadapo nga awan apo, ti sagubanit ken awan ti lapad, gaputa sika, iti Diyos, iti nga si bibiyag, ken si bibiyag, ken si balay. Yaman kami kanta, madaydayaw, paunay si maitantanong ka, tinagan na po ng ito. Amen. Awagat na rin sa kabsat. Ni kabsat tayo nga, Marceli, tayo tinapintas, ay so iti mangiwaragawag, kata tayo iti sao, iti apo. Amen. Amen. Bangal daw mo, kabsat, Marceli. Kaslamat. Ang samot nga mangag. Ang mangag. Ha? Naimbag nga malamtay amin kakabsat. Mangag yumot lang dita. May mayat kumano mangag tintero nga kuwatan adot tao ti aglawlaw. Nga muray no kasta. Naimbag ti apo. Agsipod ta datay manento nga nagkakadwa. At datay manan dito nga agdangag ti sao ti apo. Idi aramidak dayto nga mensahe. Ti adda di panunot ko tattao nga dagitay English iti aglawlaw. Tatta idi padpadasek nga Ilocano ta insurat ko ti English ang kumatan nga mo nga Ilocano. So nga diretsyon tayo tatan at English. Okay. Agsao akman kakabsat iti may papan kene Hesu Kristo. Tapat check nga tunggal agsao tayo ti may papan kene Hesu Kristo. Ti Espiritu Santo at damot nga agtrabaho. Ket ti panagtrabaho ti Espiritu kadagiti nagbabaetan tayo into no maitag-ay tinagan ni Kristo maidaydayaw ti Dios Ama. Iso nga denggantay nga rod ti sao ti apo. Irugik man iti maysa nga kanta. Adhang ko nga kantaan, ibasak laan. Dayjay parte na nga kunana, turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Daytoy nga parte, daytoy nga himno, agbalin nga encouragement. Tapno ti maysa nga tao, into no adu ti dadagsan na,
Into no adda dagiti parikot na ti biag. Malagip da iti tumangad ken ni Apo Jesus. The second line nga kunana look full in His wonderful face. Figuratively speaking kunana, figuratively written, meaning kasla haan nga direct nga kita jerupa na ngem adda dayjay pannakasimbolo na nga kasla by faith kumita ka kini Kristo into no adda dagiti problema ti biag ket anya ti kunana mapalag-anan ti rikriknam malawagan ti lubong mo. In the light of His glory and grace, kunanapay, maipakita ditoy, nga into no adda nga tumangad ka kani Apo Jesus, maipakita ti dayag na. Maipakita ti dayag ti Apo. Agsipod da adda dayjay panang sabot na, ijay kaririknam. Adda dayjay panang satisfy na, kadagiti kasapulam iti biag. Tata, pagtutungtungan tayo may papan ka ni Jesus. Iti daytoy nga kanta, kan iti sasao ti Diyos. Iti teksto tayo, iti Hebrews 1, ababala ang nga teksto, nga matidog, ti panaka palawa na. Basaan tayo kakabsat, Ew, katawan ti. Ibasak verses 1 hanggang 3. In the past, God spoke to our forefathers through the prophets at many times and in various ways. But in these last days, He has spoken to us by His Son, whom He appointed heir of all things, and through whom He made the universe. The Son is the radiance of God's glory and the exact representation of His being, sustaining all things by His powerful word. After He had provided purification for sins, He sat down at the right hand of the Majesty in heaven. Nagmayat nga teksto, nagmayat nga sao ti Apo. Naglawa mo ti kay papanan na. It's very rich talaga nga nabagas, makapnek. Datin surat ko nga insambot at tay bigat. Kunana, iti daytoy laang nga nabasa nga talo nga bersikulo, makita tayon iti kaslakay papanan na di na isurat nga entero nga libro iti Hebrews. Kasla daytoyan ti nakabuklan na dayjay amin nga naisurat iti entero nga Hebrews na the supremacy of Jesus Christ. Anya supremacy ti Ilocano? Day takot ti kung kunakaon kangatuan, katanukan, okay? Amutay mo siguro na ngam patsyat nga maawatan tayo daytoy kakabsat nya. Daytoy nga supremacy of Christ, daytoy kinatanok ni Kristo, daytoy ti mangbukbukal saan laang nga iti libro iti Hebrews, no diket di iti entero nga Biblia. Ipakpakita na no kasano nga naindaklan ti Diyos, no kasano kinadakkel dayjay Diyos nga pagtaltalkan tayo. Ket iti baro nga tulag, maipakita met nga ni Jesucristo, gaputan ti Diyos tinangikabil kenkwana iti amin nga kinatanok, amin nga power, amin nga authority, amin nga fullness kunanakat. Iti maysa nga Diyos, ijay nga
mangipakita nga talaga nga ti anak na nga ni Jesucristo ket isu iti katanukan. Ibasak daytoy, God revealed himself through his son, something that the prophets in the past was not able to do, in which I stand firmly convinced that it should be our goal as preachers, as teachers, as singers of the in spiritual songs or the Christian songs. Amin nagtestimonyo, amin nagsasao may papan, iti may nga Kristiyano. It is makumbensirak, natalgadak, nga iti panagsasautay kuma, ni Kristo amin iti turong na. Ni Kristo amin ti mapadayawan kuma kakabsat. Okay? Okay. We should be the mouthpiece of God and Jesus Christ by preaching the Word of God, the Bible, and Him alone glorified. Eh? Aduti nang nanggak nga agmen-mensahe at dapay kadwami di church ide. Nagala iti teksto na ijay magasen. Napintas di insursuro na. Dagitay pa isursuro na di eskulaan ta values teacher. Isuti insuro na, isutin mensahe na ijay pulpito. Kasano ngay dayjay kakabsat. Okay. Kasjay kunaktatay. Let us speak, let us preach, let us teach, let us sing from the word of the goodness and the good works and the character of our God. Okay? Kitaan tayo kuma, dagiti sursuro tayo, dagiti mensahe tayo, dagiti kankantaan tayo, dagiti testimonyo tayo, kat maiyari wano maikonektar da amin kuma kana Jesucristo, iti sasauna. Yeah. Okay, sapay kuma. God's word to us through His Son is final. Okay? Final ka no? It surpasses or it exceeds God's word in the past. It goes beyond what was said in the Old Testament. Kitaan tayo today jay madamdama. Jesus has the authority in heaven and earth. He has the power, the greatness, the magnificence, the glory, and the splendor, which is incomparable. Okay? Awan ti makaartap. Iti kinasya sino na po Isos. Iti kinaindaklan na. Iti kinadakkal na. Ni Diyos, ni Hepo, no Heso Kristo lang kakabsat. Iti rumbang na maidaydayaw. Okay? Kaya't kung nga discussion ka na kayo dagitoy nga banag, iti teksto ngayon basak, tatay, kaya't kuman nga clarifyan tayo dagitay parte ngayon bagbagana dito'y teksto tayo, Hebrews 1, 3-4. Maysa kadagitiin ba na ikabil dito'y kunana dito, nung makita tayo ito, din basa tatay. God, kunana, hanaya. Tapos, adamot ti parte na nga the Son. So, maipakita nga rod, nga dayjay God, nga agsasao ide kadagiti tattao ide yun unana, sabali ijay the Son nga kunana. So, nga ti umuna nga puntos, the Son is not the Father. Jesus is not the Father, the God the Father. Iti daan nga tulag,
mauawagan dayjay nga Diyos, Diyos Ama, iti Yahweh, Jehovah, nya pa, iti amo yung nagan na ijay daan nga tulag. God the Father, wan, amo tayo mat, dagito, kakabsatan, aya. Ijay daan nga tulag, daytoy nga Diyos, ti Diyos Ama, iso iti nakikadkadwa, iso tinangay aywan nang idaldalan kadagiti Israelitas. Okay? Awanon, dadanom yun ta. He spoke to the forefathers or the early people of God through the prophets. They were his mouthpiece, messengers in different times and ways. Kunana nga ro ditoy, in the past, God spoke to our forefathers through the prophets at many times and in various ways. Thank you, bro. Ituloy ko. Ngam ti bersikulo may kadwa nga bersikulo kunana. But in these last days, he has spoken to us by his Son. No ide unana. Ti kinasasao ti inusar na nga nakisasao. Kadagiti tattao na. Kat dagiti propetas. Ngam saan nga nagbalege. Taapay. Ultimo nga dagiti propetas saan da nga maibkas no sino dayjay Dios nga ipukpok kauda. Adu dagiti nagkamalyanda. Okay? Isu nga kunana ditoy iti maud-udingan aldawon. Nagsao kadatayon ni Apo Dios babaen iti anak na. Kat ammo tay dayta idi imay ni Apo Jesus ditoy lubong. So, umuna diay, the Son is not the Father. May kadwa, the Son is the radiance of God's glory, the exact representation of His being. Iti verse 3. Jesus is like the light that brightens the image of the Father. Having the same nature and likeness, He is the perfect representative that reveals the beauty of God. Awan na ibus-busis kan. Kas di ko naktatay, idi una na nga nagsao ti Apo kadagiti Israelitas. Saan nga nagbalin? Natangken latta ti ulo da, dagiti tao na. Agsipod na dagiti propeta, nagkurang da. Uray isuda nga mismo, adu dagiti nagkamalyanda. Kat nga rod, ti Apo, inusar na, ay nangaramid iti sabaling nga wagas. Kat inusar na ni Hesu Kristo, jay anak na. Kas di binasa tay tatay, Jesus is the radiance of God's glory. Iti sabaling bersyon, iti good news kunana, He reflect the brightness of God's glory and the exact likeness of God's own being. No kumaday jay sarming, no agstakder ka jay sango ti sarming, makitam jay itsuram, hanaya, padpadam lata. No bangking jay agong mo, jay makita mi jay sarming, bangking lata ti agong na. No napintas mo't day, no napintas ka nga sumango jay sarming, napintas mo't jay rumwar, hanaya. Okay. Ngam, dayjay sarming, kan dayjay nakatakder ijay sangot sarming. Saan nga may maysa? Di mat?
Amo nga ibagang ano nakatakder ka di sarming kat si kaday day adda di unag. Replicam day jay. Image mo laeng. Kas jay met kani Apo Diyos, kani Apo Jesus. Ada Diyos Ama. Ngam kunana day jay Diyos anak nga imay. Iprespresenta na ni Apo Jesus. Kat He is the image. Exact representation. Eksakto. Day jay makita nga kina siya sino na Apo Jesus. Kas jay met ni Diyos Ama. No managayat ni Kristo, ni namnamam nga ni Diyos Ama managayat mo't. Okay? No ni Apo Jesus ini, kat nagagagas, patsyam nga day Diyos Ama, at damot puso na nga agagas. Mangeg ay wano mangdengeg kadagiti karkararag. Okay? Twins could be identical. No ti tao kuma, dua nga tattao, dua nga agsingin kunatayon, mabalin nga agpadpadada, ngam addalata nagdumaanda. Ngam kini Kristo, kini Diyos Ama, agpadada, iti nature, di kina Diyos, agpadada iti kapanunutan, agpadada iti panagpitik ti puso, no maawatan tayo. Han nga di, tuktak, kung kunana yung kayat ko nga sa uwan, agpadpadada, nga dagiti puso da napnuan iti aya. Uray pa'y kanyak nga managdakas. Iti Colossians 1:13, He is the image of the invisible God. John 1:18, no one has seen God, but God, the one and only, who is at the Father's side, has made Him known. Awan ti nakakita ka na Apo Diyos, kunana. Ngam, dayjay Diyos, nakita na, kat iso, iti mangirepresenta, mangipakpakita ka na tayo. Di anya nga dahi tangarudon, dahi ito di kung kunada nga duwat Diyos tayo, ano? Talo kunada pa taad dati Espiritu Santo. Upat kunada pa taad da kano ni Virgin Mary. Nay, apo na gadun aya. Ngam ti Biblia kunana, there is only one God. Okay? May isa nga Diyos. Ngam no kitaan tayo, i-trace tayo, ti Biblia tayo. Ada Diyos Anak, ada Diyos Ama, ada Diyos Espiritu Santo. Ni taluda. Kasano nga daytan? Ngam adda day di panagkadwada. Exact representation. Radiance. Noon niya di makitam kani anak, isumot di makitam kani ama. May isa nga mentalidad, may isa nga puso, may isa nga plano, may isa nga kina Diyos. Okay? Katno adda iti salsaludsod nga haan nga masungbatan. Sungbatan to ti Apo no makita tay isuna. Taday iti Trinity nga pagtutungtungan da, pagdidibatsyan da. Awan ti siya sino man nga makasulbar. Tano na sulbar tayon kakabsat, Diyos tayon. Okay? Okay. The Israelites couldn't understand God. Saan da nga maawatan ti Diyos? They couldn't comprehend the image and nature of their God, who they only hear through the prophets and see the works that He did. They failed to obey Him. They hardly pleased Him. Even the prophets themselves were not perfect. Dahito yung ibagbagak tatay. So, He sent His Son as His representative to man, to understand and know Him. All His years of stay on earth, especially those last 3 years, nakadda na dito'y lubong, He made a perfect image of a good, just, powerful, loving God. Ayan, wanan. Napuwersa nga min tatay di pa nagkanta mi di church.
Di nagidalan kami to worship. So he revealed the God of Israel, what that God wants, and he is the mediator of God and man. He is the great prophet. May katlo, all things were made through the Son. Verse 2b. Heaven and earth were made through him. He also sustained all things. The whole world was made through him, by him, and for him. Kas ano nga dahito yan, kakabsat. Kunana, tilubong kanukot na aramid. Gap nga, nyati through him. Gapukin niya na. By him, inaramid na. And for him, para kenkwa na matlaang. Hanaya. So makita tayo, nga niya po Isus gayam, idi nga plinano da nga inaramid tilubong, it is the plano da, kat iti through him, anya ti through him man, guriket, at dati English, kati paawat tayo. The whole world was made through Jesus, made by Jesus, and made for Jesus. Okay? We are now having global problem of climate change. The creation of God is deteriorating because of greed and wickedness of man. All the wise, the highly educated, the powerful and rich nations on earth are trying to combat this worldwide problem of nature. Diyan me, at dapat kalkalpas na nga nagdoktor. Iti climate change ka na. Tapno makatulong da. Iti environment. Ado, dagiti wagas nga aramidon ti amin nga nasyon. Tapno iti kasta masolbar da ito'y nga problema ti lubong. One. Yet, ngam kunana, ti basbasa, natidog samot na ito yan. Yet the world continuously falls apart. Uray kasano taramidan dagiti amin nga nalalaing, dagiti amin nga nababaknang nga nasnasyon. Adu dagiti wagas nga aramidan da, tapno matarimaan kumati aglawlaw, tilubong ngem saan lat ang agbalin. Makita yo ito'y laang ayan tayon. Idi damdamok ditoy, napadas ko pa'y mat datay isno nga aging gadtoy. Nangato pa'y mat. Idi barbarua kitoy, alas 8 nasipngetan. Kanayon nga nalamot. Tata, at da isno nga nakita yung kakabsat. Awan, napudot pa yan, uray winter, hanaya. Makita tayo nga nagbaliwan tilubong. Kat kunada, dagiti nalaeng nga mangus-usig itaglawlaw. Adun ti nagbaliwan na nakadadaulan na tilubong. Uray pa'y titangatang tayo. Abot-abot kanon. Gapo iti polusyon. Isungan day jay init, diretsyon iti panag ti iay na iti lubong. Kat makadadael kadang iti salunat. Kastamot nga in different areas or different parts of the world, there are floods. Adun dagiti didigra nga mapaspasamak. Floods in different parts of the world. On the other side, droughts mat wano nyati drought awan tudtudo. Okay? Tikag. In other areas like Ukraine and Russia, Libya and other nations, gubat. Di mat? At damot pandemic nga kung kunada.
nga nangaramid wano kasano di pa naka-English na diyan. This pandemic that produced massive deaths in the world. Anaya nga nagadunan na tayo milyon gapo iti pandemic. Kastamot nga dati iti massacres nga mapaspasamak. And lately, earthquake that killed people in parts of Afghanistan. Listen, adun dagiti mapaspasamak dito nga lubong. Okay? Saan laang nga gaputi kinadakas ti tao nga mangpatay wenno mang sulisog no di din gaputi kinaagom ti tao nga mangdadael iti parswa ni Dios ay wenno kadagiti inaramid ti Dios. Okay? The world is in chaos. Disaster everywhere. People are crying for justice. Churches are praying for peace and prosperity. The Holy Spirit now hardly noticed and replaced by strong emotions. What is happening in the creation of God? Anyan tinapasamak ka dayjay nagpintas nga inaramid ni Apo Isus. Napananan dayjay nagmayat nga plinano ti Apo nga pagyanan dagiti anak na nadadael gapumot laeng ti kinadakes ti tao. Okay? Ngem kunana there is only one remedy. Only Jesus Christ. Nila ang Apo Jesus kakabsat isulaeng iti remedyo. Malagip ko idi pandemic inaldaw nga the prayers me ijay Zoom. Kanayon met nga ibagbagada nga ikarkararag injustice maikat kumat injustice ti lubong kung kunada. Paspasaron wakmet nga Apo no no ti lubong kuma ket amuda ni Kristo. Awan dagiti nga injustice. Awan dagiti nga kinadakas. Naman niya nga ron kakabsat ket ti Biblia ket kunana met nga dumakas lata ti lubong. Ngam kunana ti 2 Chronicles 7:14. If my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sins and will heal their lands. Kasapulan tayo ti panagmaymaysa nga kararag. Now listen, dito'y makitungtungtungak saan nga individual nga tao. No di makitungtungtungak iti entero nga iglesia. No adda kumaday di panagmaymaysa ti iglesia. Ket sukisukan tayo ti puso tayo. Tumawag tayo kana po Diyos. Dumawat tayo ti tulong. Anyakit din nga handa tayo nga tulungan. Anyakit din nga handa tayo nga pakawanan. Nagmayat ko mga panunuton no aramidon dayjay iti iglesia saan nga may nga tao. Colossians 1:19 kunana chapter 1 mangbasak lang ti partina. For God was pleased to have all his fullness dwell in him, and through him to reconcile to himself all things, whether things on earth or things in heaven, by making peace through his blood shed on the cross. Jesus is supreme. God has bestowed on him the fullness of the deity. He has provided the way to the Father. A reconciliation to God was offered on the cross. If only man would listen, humble down, and believe. No kumati tao ket dumngeg, agpanunot, agpakumbaba, ket mamati ken Kristo. Colossians kunana, amin nga dayag ti maysa nga Dios, inpaima na aminan ijay anak na.
Dahito iti mangipakita nga ti Diyos nga kung kunatayo nga nangisalakan kada tayo. He is supreme. He is great. He is above all. Ta naipaiman ken kuana ti amin. Tapnohan nga hanga ti dog. Nalpasay jay talo. Jesus is not the Father. He is the exact representation of God the Father. Kan di maikatlo kunana nga di ayan. All things were made through Him. Isunat na marswa. Kat gapuken kwa na mutlaeng napaadda ti lubong ken para ken kwa na mutlaeng. Now mapantay ti may kapat. The Son is the true and faithful high priest. Ije verse 3, mutlaeng makita tay ijay kunana, after He provided purification for sin. Kalpasan nga nang itednan iti pan nakapakawan dagiti basbasol. Anya tinaramid na nagtugaw ije sa kaanan ti Diyos Ama. He perfectly fulfilled the word of the high priest. In the past, the priest offered animal sacrifices for the forgiveness of sins. The shedding of the blood of the animal covers the sin of people. This went on and on as long as they commit sin. But human priests commit sin as well. They need forgiveness too. No human being can provide a perfect sacrifice as Jesus did. No makita tayo iti daan nga tulag kakabsat. Adu dagitar aramidon da nga seremonyas, agidat-daton kadagitan animales, tapno lang mapakawan dagiti basbasol da. Dayjay piman nga pade, mabanbanog nga agiyop offer kadagiti animal sacrifices piman. Kat nagsaya at ngay kumaday nga banag ngam tidakas na awan ti siya sino man uray pa ni Apo Pade nga haan nga nagbasol at dalata pa nagkamalida saan lata nga mapnag ti Diyos ken kwada adula at ta dagiti nagkurangan da. Okay? Kat isungarod nga kunana nga iti ududing aldaw dayjay anak nan nakisauan na kada tayo. Agsipod ta isun iti inpaay na nga ultimate word of God. Isun dayjay maude wenno inpakpak namin ijayon tapno laeng denggen tay isuna. Hebrews 1, dayto jin basak tatay after he had purification, provided purification for sin, makita tayo dayto yung arame, doon na trabaho ti maysa nga pade. Ta isunat mga idat-daton nga kusko natay tatay. Ngam iti batang na po Isus, saan nga nagidaton iti animal, anya ti naramid na, indaton na ti biyag na. Inted na ti darana nga agayos ije cross. Inted na ti bagina nga masapsaplit, naduyok, maparparigat, napatay. Anya nga gapo, tapno laeng mapakawan ti basol ti tao. O anyan nga nagdakkel nga ayat daytoy. Anyan nga naindaklan nga Diyos daytoy. He gave His life for us sinners. He offered the ultimate sacrifice for the forgiveness of sin of the whole world. ay, inyan. Okay. His death reconciles man to God
and makes everyone who believes and obeys Jesus a child of God. Naadal tayo dito, no kas ano nga nagbalintay nga anak ti Apo, di mat? Nga mawanti agbalin nga anak ti Apo, nga haan nga mamati ken Kristo. It is only through Jesus Christ that there is salvation. It is only through Jesus Christ that we could be children of God. Okay? Not by flesh, but by faith in Christ, as the Holy Spirit reveals that truth to every person. We don't need man or dead saints to pray or plead for us to God. Hantay nga masapulan nga mapantay ka ni Apo Pade. Tapno ikararagdak man Apo, pakawanandak man Apo. Si tayo nga mismo mabalin tayon ti umasidag iti parabor ti Apo. Si tayo nga mismo mabalin tayon iti kumamangken kwa na nga dumawat pamakawan. Okay? Dispensaran nyo kakabsat no adda dagiti madalapos ngem ipakpakitak laeng iti linaon ti sao ti Dios. Okay? Dispensaran nyo kasjay kunakon nga masapol nga maiblawlawag ti sao ti Apo. Jesus has suffered and tasted death on the cross in order to defeat death when he rose back to life and never to die again. Okay? Napadas na tinatay, ngam ijay pan nakatay na, isumot ti panangabak na ken ni patay. Okay? Ket dayjay nga panagungar na, haanton nga pulos nga matay. Death is the most feared enemy, yet Jesus overcome it. Isot kadadakkelan nga kabutbuteng ti tao, dayjay pan nakatay. Anaya, sino ti mayat nga matay kanyayaw? Tatan. Namati tayuan niya ngam no addati didigra kat imagine ko na kon aglumeng tay pailaeng mat anaya. Taday toy ngat matay iso ti kabutbuteng launay. Ngem nagmayat nga damag. Jesus has conquered death. Jesus defeated death when he died on the cross and rose again by the power of God and never to die again. Ket amin nga mamati ken Kristo, maaddan tumot daytoy nga banag. There is victory for everyone who believes in Jesus, even victory for death. Okay? Addan dayjay panangabak adda awa nya kasano diyay nga ilukanaw. Saanan nya kabutbutang iti patay no adda tay ken Kristo. Okay? Tanalpasan nga naabak. Nadadailan day kinaulbod ti demonyo nga mangipakita nga kabutang tay unay daytoy patay. This body, daytoy bagi tayo, that is corrupt and sinful could not enter heaven. It could not live with God. No kayat mo nga mapangkadilangit nga daytoy nga bagim ti presenta manda kang awaton. Uray no ti ited mo nga tiket mo kada tay kang inginaan. Ta saan nga agbalin daytoy tanapnuan iti kinadakes daytoy nga bagi. That's why death has to take its part. Masapul nga ti tao matay tapno iti kasta masukatan daytoy nga bagi iti incorruptible body. Okay? 1 Corinthians 15:50 kunana, flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Daytoy nga bagi saan nanto nga mabalin nga saan to nga mabalin nga pulos nga sumrek iti pagarian ti Dios.
nor does the perishable inherit the imperishable. Saan mo't nga agbalin, nga mangtawid, kadayjay agnanayon, nga biyag. Eh? But for those who gave their trust in Christ, there will be no more second death. Daytoy, dayjay kabut-buteng nga patay. Numawatan tayo kakabsat, pudno nga dat panagladingit into no adda ti matay, taaddan ti panagsisina. Numawatan tayo kakabsat, pudno nga dayjay patay, nga mapaspasamak tintero nga lubong tata, kat adda ti kabutbuteng, ngam naddakan ken Kristo, saanen nga kasjay kabutbuteng. Agsipud ta ammom, nga addan to ti panagungar. Ti kabutbuteng, dayjay maikadwa nga patay. Dayjay pan nakaisinan to, iti Diyos. Dayjay saan mo nga natawid, ti pagarian ti Diyos. Isungarod nga kunana, now, tatan iti tiyempo, tapno tumawag tayo iti Diyos. Tatan iti tiyempo, tapno amun tayo, akseptaren tayo ni Jesus, nga kasman nubot tayo, agsipod tayo sunat tinang parmet kini patay. Kat nga rod, numamati tayo kenkwana, sa anton nga kabutbuteng ni patay, agsipod tanaparmekan. Kat numampay, aginanada ito nga bagi, masukatan to iti bagi nga sa anton nga pulos nga agrupsa. Nagmayat na niya. Isungan, now is the time for salvation. Daytoy iti wagas, wano daytoy dayjay banag, nga in offer ni Apo Isos nga sakripisyo. Idi nga tibagi na in offer na naabak amin dagitoy. Uray pay day jablo. At dati nangag ko nga istorya ay nga kwa nagmensahe. Kunana ni Apo Isos kano gapo ti kinadakkel iti ayat na iti lubong, iti tao nga managbasol. Inla ko na kano ti biyag na ni Satanas. Tapno matay, kat dayjay darana isot mangugas. Ay awan, ano kas jayon, di pa kat naabakan ni Apo Isos. Ngam ti kinagpayso na kakabsat ni Satanas, saan na nga kayat nga matay ni Apo Isos ijay cross. Isu nga uray batit pala ni Apo Isos ide, kayat nan inusarnan ni Ari. Tapno papatayon na dagiti ubeng. Amangan laket de, ta dayjay Jesus, ket dumakkel nga mangalan to ti pwesto na. Mangparmekken kwa na. Isuhan nga kayat ni Satanas nga matay na Apo Isos ijay cross. Agsipud tam muna nga isu iti pakaabakan na. Nga magyaman tayo. Agsipud tasan nga nagbalik ni Satanas. Ket ti Diyos tayo addan nga nabalik kita ta nga numamati tay kenkwana addan ti panakaisalakan addan ti balegi tunggal na mati agbalin tayon nga anak ti Dios ket mangnamnama tayo nga iti masakbayan addan to napintas nga panagkakadwa tayo jay langit kadwa ti namarswa kada tayo. Addaman ti maysa nga ibingay ko. Ne, kuna tayo inabak na po Isus ni Diablo, di mat? Di pan nakailan sana di cross na abaken ti Diablo. At dati may isa nga istorya nga ikwak. Hanaya nga kunadang ti Pilipinas iso iti Christian nation in Asia. Isulaan kano iti nasyon nga Kristiyano iti intero nga Asia. Tsaka mo nagpaiso ito nga informasyon. Nga madati inpasak kada kayo. Nga ijay Manila at dain patakderda nga dakkel nga building.
nga inawagan the Center for Exorcism for entire Asia. Ijay paimot nga rod nasyon tayo, ijay syudad tayo, panang ipatakdaran da daytoy, ijay kuman a Malaysia, uno Indonesia, ta isudat ka kaasi nga kanayon piman nga malaylayos, machun-chunami, maganganad, ngam, amuyo, idinangag ko daytoy kunak. Wow! Wow! Jak amot ibagak! Jak amot ibagak. Kada ito yung nga nabasak, nangag ko. Is the work of the devil now considered a disease? An illness or a misfit that needs a hospital or rehabilitation center? Apay dayjay naposes. Wano dayjay linuganan kuma. Wano dayjay nagana dayjay inobses ti Diablo. Apay sakit nga ta dayjay. Tapno ikabil da ijay building nga hospital wano rehabilitation. Sino nga iti mga sikaso ken kwada sa jay? Sinot mga sikaso ken kwada? Dagiti experts iti medicine? Dagiti expert iti mental health? Dagiti theologians, wano dagiti agad-adal iti Biblia, dagiti leaders iti churches, wano dagiti papastor, isuda nga tangarod ti mga agas ka dagitoy nga tattao nga linuganan iti Diablo. I don't think so. I don't think so. Jesus kas kunak tatay has defeated the devil at the cross. So he has no more power over the true children of God. Those who not only know God by name, but has a close and strong relationship with Him through Jesus Christ. Sino dagito yung tattao? Hanaya nga dagito yung tattao kat makita da iti unag ti iglesia. Hanaya nga dagiti pudpud no anak ti Dios ket addada nga agdaydayaw ken kuana iti uneg ti iglesia. Ti iglesia kakabsat isop nang iyawatan ni Apo Hesus nga mang parmek kadagiti nga banbanag. It is the church that could do this work, not anybody else, not the doctors, not the theologians, but the church. Tibagi ni Kristo. Dagiti tattao ti Dios. Isuda iti makabalin nga mangparmek kadagiti nga banbanag. Okay? May kalima, no? Magado. The Son is the appointed heir, malmalpasan, of all things. The Son is the appointed heir of all things. Idi nga nalpasan nga natay ka nagungar ni Kristo. In paima amin ti Diyos. Amen nga banag ito'y lubong. Okay? Kastamot iti maude tapno tayong agbayag, the Son is divine God like the Father. Iti maudi nga parte iti versikulo tayo. He sat down at the right hand of the Majesty in heaven. Mangipakita nga dayjay natay ijay cross ken nagungar metlaeng ket maysa nga Dios. Mangipakita nga dayjay nga Kristo nga imulog dito'y lubong nga mangisalakan nang parmek iti Diablo, nang parmek iti patay ket maysa nga Dios. Okay? He is the King of Kings. He has the power, the authority over everything like the Father. So in summary, kunatay tatay, God is supreme above all.
na indaklan ti Diyos tayo. Kat no kasano nga natay kat nagungar, kat nagbalin nga isu iti makaugas ka dagiti basbasol, mangisalakan ka dagiti nagdakdakes, kastamot nga isuk nang dadael ken nakabutbuteng nga patay. Isumot laeng tinang dadael, ijay diablo nga mangaramid tapno iti kasta ti tao agbasol ket adda iti patay ken kuana. Ngem kakabsat dayjay nga patay, daytoy pa nakatay daytoy nga bagi saanen nga nakabutbuteng no adda ka ken Kristo. No mamati ka iti Dios, mamati ka iti sauna, saanon nga nakabutbuteng dagiti kinaulbod ti diablo. Agsipud taawanan di kabailan na, nalpasen nga naabak, pagululbod laengan. Okay? Anya nga rod ti rumbeng nga aramidan. No madagdag sunan tayo, no adu dagiti problema ti biag, no adu dagiti panakabutbuteng, tumangad ka ken Kristo, ket malawagan ka. Into no adu dagiti dadagsen mo ti biag, adu dagiti saksakitem, adda dagiti banag nga saan nga kabailan ni doktor, banag nga haan nga masulbar ti sino man nga tao, tumangad ka ken Kristo ket maagasan ka. Tumawag ka ken Jesus, umawag ka ken kuana, agkararag ka, mamati ka ken kuana, ket adda ti panakawayawaya. Isu nga mangnamnama kami kakabsat, nga intuno adda dagiti nga banag didigra ti biag, malagip tay kuma ni Hesukristo. Umawag tay ken kuana, urayen na tayo. Madaydayaw ti Diyos. Diyan nga rod, tinagpatinggaan na. Naewan pa'y tay baso kon. Ang question ka na? Babalin lata. Nya, ati sa ludsud mo ya. Ni tay basok. Amen. Madaydayo ti Apo. When nangigtay ti sao ti Apo, we have heard the word of God. God is our Lord Jesus Christ is a supreme God, and He has everything. This world has made by Him. This world was made through Him, and this world is for Him. So everything that we have in this world is for Him. Awan iti pag-aari tayo. Amen? So madaydayaw iti Apo. Yaman tayo dahil nga rod kakabsat, kante nga rod iti pangrikap akararag. Ang yaman kami Apo iti nindakkelan unay nga ayat mo kastamot ti man nakabalin nga saungan kami nangeg nga rod Apo bendisyonam dagiti saan pay aw Apo nga imawat ken ka. Ket kadagiti nga kanito o Dios masapul da Apo ti panakaisalakan sa gidem dagiti puso da Apo ket isalakan mo ida. Tulungam ida Apo ngagkararag nga awaten da ka nga sikat ti manubot ken mangisalakan da. Mangisalakan kay tatangal daw Apo. Agyaman kami ken ka madaydayaw ka unay ken may tantano ka. Dinendakkelan nga ayat iti Ama kasama ti anak na nga ni Apo tayong Hesukristo ken iti Espiritu Santo nga adda kada tayo. Dagiti nga tallo nga persona ti maymaysa nga Dios ket isuda ti makikaadda ti tunggal maysa ken ti biag ti tunggal maysa ti daytoy nga kanito ken iti agnanayon ket kunatay amin iti. Amen. Madaydayo ti Apo. God bless you all.